Tuni hih Jubilee pawipi sungah hong pai mimal kim a neu pen pan a lian pen dong tungah i Topa kiang pan hong pai Shalom nopna thupha a thakin ah mikim tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni-in ah kha an a limci mahmah kha an ne ding hi lai ve. Halleluiah. Deihna tawh Siapa le a zang ding Kha Siangtho muak ziahziah ni. Ei mipite tu kik ni. Tuni Sia Khup Pi Pasian nasep zawh kum 25 cinna sungah kei penpen in ah Pasian thu gen kha ding ka hih manin ah lam khat panin ah zong kisuang mahmah ing. Ka nungah taksa adingin ah zong a picing mahmah Pasian nasepna, a zahtakhuai mahmah Pasian nasem tampi om in ah ka mailamah ci leng zong kei sangin ah nu banga pa banga Pasian na a sem ahih theihna bangin ah upa lam pan ahi zongin ah siate tawh pangkhawm a, ma a pang mi tampi ka nung ka mai-ah om ciangin ah Pasian in hong koih hi kei leh kilawm kisa lo hi. Ahi hang tuni-in hih bang hun ngah thei ka hih manin nak takpi in ah Pasian tungah ka lungdam a, hih bangin ah ka zat theih nadingin ah tuni kum 25 Pasian na ka sep zawh Silver Jubilee bawlna ah hun nong nei thei diam ci-in ah hun hong pia tuni-in ah Sia Khup Pi mahmah tungah nak takpi in ah lungdam ko ing. Tuni hong pai mimal kim ahi zongin ah i sepkhiatnate, i piakkhiatnate pen hun a sauna pen thudang hi lo in ah lungdamna hi in ah piakkhiatna, sepkhiatna tam ahih man hi. 25, kum 25 cin ding cih pen ka ngaihsut ciangin ah, kei adingin ka ettoh ciangin ah sau mahmah lai ahih manin ah nak takpi in ah zahtakna ka pia a, thupi ka sa mahmah a, hampha ka sa mahmah hi. In ah tuni-in ah i hunte zong kicing to ahih manin ah minute 25 kim khawng gen thei leng hoih dia ve maw? In bangbang ahi zongin ah Pasian kammal ah pai masa ni in ah hun hong cin toh pian ciangin ah hunpi khawng om nawn kei leh a ci phial zong ki-om ding kawmkal panin ah chairman pan hong sam lai man nak takpi lungdam ing ei. Tua bek tham lo in ah kei mai-ah ka sep nop pawlkhat hong sepsak in ah i taw zong kham e maw? Nai 3 bang pha in ah i tut zawh pen tua i kisinkhiat pen nai 3 bang ngak zo kik lai ding sena mata dinkhiatna hi in ah, tua pen chairman pan hong bawlsak bek tham lo in ah 25 vei hong awngkhiatsak in ah, tua pen nak takpi in ah kei adingin refreshment ci ni in ah hong thaksuahsakna le tuni in ah ka thugen nading Pasian kammalte Topa Kha Siangtho hong makaih ding a, a sawt lo khat zong 25 kim khawng mah kong gen theih nadingin ah thu ngetpih un la, Topa Kha Siangtho in zong huh ta hen ci in ah hong pulak masa nuam ing. Hai leh tuni in ah Lai Siangtho i sim ding Paikhiatna a lian 17 a neu 12. Paikhiatna a lian 17 a neu 12 hong sim ning ei. Moses in biakna tau khat lamin a min dingin Topa keima zawhna lim ahi hi ci-in phuak a, Topa dial sang tawi un. Topa in a khang khangin Amalek mite do ding hi a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tunin ka gennop thulu bang koih nuam ka hiam cih leh gualzawhna thusim. Mihing i hih nak leh a gualzo lam vive ki-ut hi. Makai i hih leh zong a makai lian pen, biakpiakna sungah leh zong a penpen ki-ut in ah, a nengneng a ut lo pawlkhat om in ah, a lian pen a ngah leh ut cih bek zong mi pawlkhat om hi. In ah nasepna, kidemna ah, letsong ngahna ah a lian pen, a hat pen, a tam ngah pen, a pil pen, a cim pen, a sang pen, a melhoih pen, a hat pen ci-in ah a gualzo pen dinmun, a sang pen dinmun a ut lo khat beek zong om lo hi. Tua pen Eden pan i luahsuk hi in ah, tu dong mah kiluah lai-in siaten zong a kinei veve lai hi. Ahi hang tuni in ah i gennop thu in ah gualzawhna thusim i cih ciangin ah Topa Pasian in ah hih Israel mite tungah bangci bangin ah na lakkhia hiam ci-in ah tom in ah kikum leng, Amalek i cih pen Pasian in ah lei maitang panin ah a beisak nuam ahi hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite Egypt panin a taikhiat ciangin a do masa penpente ahi hi. Numei naupang gimin tawlin ah sehnel gamah Rephidim a cihna mun a tunna sung panin ah amau gam zong lut kha nai lo napi, Amalek mite na do in na sim ahih manin ah Topa Pasian pen Amalek mite tungah heh hi. Denah i Lai Siangtho simna ah i et ciangin ah Amalek mite a khang a khangin do ding, zo ding, phiatmai ding cih pen Pasian in ah a mite tungah, Mosi tungah, Saul tungah, Joshua, Kalebte tungah a na gen toto thu hi a. Tuni-in ah eite in ah hih bang Silver Jubilee, Pasian nasep zawh kum 25 cinna sungah Pasian nasep kipat ma-in ah siapa'n a gen om mah bangin ah 50 tawh sang kah dingin pai phot a, kum 4 ahih kei leh kum 8 bang a kisim lo training va kah in ah galkap tentan kah ding bang hi leh ka thuzak pawlkhat ah kha 3 kah in ah kimuang mahmah cih pawlkhat om hi. Yangon ka om lai-in ah Pasian nasem khat in bang ci hiam cih leh, Pasian nasem i cih pen pilna i ngah kei phial zong kum 4 BTh kikah in ah, M.Div kum 4 kikah pen kum 8 bang hi in, kum 8 pen sang naupang dinmun ah om a, ukna aana nuai-ah, thukhun nuai-ah khangkhia cih pen a zahtak huai hi ci hi. Tua hun laitakin ah tamtel lo in ah, kei zong tua danin ah ka kahto ciangin ah, hih taktak ei maw ka ci ci. Hih Amalek mi i cih Esau i suante hi in ah, Esau i tu sung panin a piangkhia hi in ah, Esau i cih pen Ishmael i tanute a zi dingin a la a lapa hi in ah, Ishmael i cih ciang ci le sa cihna hi in ah, hih tengah Amalek i cih zong pen ci le sa gal hi in ah, nuntakna sungah kha thu in gen leng ci le sa nawngkaina hi in ah, taksa in gen leng Pasian mite a nawngkaisak thu um lo mite cihna hi hi. Pasian in a mite paikhiatpih in ah Kanaan gam manawh in ah gal et toto in a omna sungah sehnel gamah ci le sa gal, taksa gal tuak in ah tua pen hih Amalekte hi in ah, kanto vat leng Saul kiangah Pasian in ah Amalek mi khempeuh that mang in a cih hi a, Saul in ah a kumpipa Agag pen hingkhawi in ah Pasian heh a, Saul pen a kumpiza lakkhiatsak hi. Hih Agag kumpipa khit kum 500 bang ciangin ah Haman a cih hehmampa zong piang in ah, Esther hun lai-in ah Jew mi khempeuh thatlum ding, phiatsiang ding, Pasian mi khempeuh phiatsiang ding cih hih Amalekte sehnel gam pek pan a a pai toto pen Saul hun ciang phiatmai ding Pasian a cih, Saul in phiatmai lo ahih ciang a, a hingkhawi nangin pai toto a kum 500 bang khit ciangin ah zong Israel mite adingin ah taksa gal hong hi den ahi hi. Hih Paikhiatna lian 17 sungah i et ciangin ah, a neu 8na panin ah 16na dong i suk in cin a vekpi in sim kei ni in ah, hih gualzawhna thusim pen tuni-in ah inntek Sia Khup Pi kum 25 cin Pasian tawh lungdam kohna sungah hih a cin ni a cinna pen gualzawhna ahih mah bangin, hih banga gualzawhna bang hangin nei hiam? Hih bang gualzawhna bang hangin pawikham thei hiam cihna i kan ciangin khatna ah Pasian masakna hang ahi hi. Amen. Pasian lianpensak, Pasian masakin kalsuanna hang ahih manin ah tuni-in ah kum 25 Pasian na a sem bek hi lo-in ah tuni kum 20 a cing ahihna gualzawhna ahi hi. Israel mite mahmah in zong a masa pen gualzawhna a ngah theih nadingin ah Amalek gal hong tuak hi. Amalekte in ah nupi naupangte gimin tawlin ah cihnang thei lo om laitakin ah, galkap zong nei lo, Egypt gamah bel thatang hat ding, leisek khawng cil ziahziah, sek ziahziah ciah a tha khauh ding, hat ding hi. Ang gal siam lo ding hi. Galkap zong om nai lo, tua bang ahih laitakin ah Amalekte na simmawk ahih manin ah nupi naunente lauthawngsakin kithehzakin ah a koih pen Amalekte ahi hi. Mosi in ah bang na ci hiam cih leh, Joshua, thahat pawlkhat khawm inla, hih Amalekte nang na do ding. Kei ka hih leh mual tungah kahto dingin Aaron le Hur kei tawh kahkhawm dingin, ken mual tung panin ah Pasian maipha zong ding, nong na sim ding ci-in ah Mosi in hong vaihawm hi. Mosi in gal va sim un ci loin, ken mual tung kahto ding ci hi. Topa naih ding, Topa tha va suang ding, Topa kiangah huhna gen ding, Topa in gal dosak theih nadingin Topa nambat khatna koih ding ci-in ah Mosi a gel om mah bangin Joshua ten gal va sim hi. Gal sim ziahziah, Mosi in ah a khut ah ciangkhut tawi in ah lamto in ah Pasian masakin om ciangin, Pasian mai zongin, Pasian liansakin om ciangin, Joshua le a pawlte in ah Amalekte su ziahziah, su ziah, zo ziahziah, that ziahziah hi. Eng Mosi pen a khut a kham ciah hong khiasuk diaidiai a, gal lelin Joshua le a pawlte tai ziahziah in ah gal lel ziahziah hi ci-in ah kimu thei. Hih sungah Joshua pen galdo hi in, tu bang hun hi leh gualzo taktak pen Joshua hi. Pahtawi ding tua galkappa Joshua hi kici thei ding hi. Eng ute naute, kha gam hi ta leh, taksa gam hi ta leh, Pasian in a mite a makaih ciangin ama a kamzat kamsangte, ama kumpi hi pah in ah, ama kamzat mite tungtawn pen na semin tua lo khempeuh a kikimin koih hi. Hih tengah Joshua te, ahih kei leh Israel bupi galzawhna thu bang pan hong pai hiam cih leh, mual tungah Pasian masakna pan hong pai ahi hi cih kimu thei. Tua mi nuntakna sungah ute naute, biakinn bek hi loin i paipaina ah Pasian Kha Siangtho tawh a kopte i hi a, taksa gal ahi Amalek, Amalek i cih Ishmael te suan mah hi in ah, Esau te suan mah hi in ah, ci le sa, kha vai-ah ci le sa cihna hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah nasepna lawhcing daupai-in i om ciangin tuni-in upate, nu le pate, ei Pasian tuuhuang sung om mite in gualzawhna, sum le pai thupha, kha thupha i san ciangin mualtung panin Topa hong naihsak Pasian nasemte kiang panin, Pasian kiang pan hi a, a zawi-a tot siate tung pan hong luang hi cih pen mangngilh ngei lo ding hi hang. Gualzawhna thusim nambat khatna Topa kiang pan hong pai hi a, tuni-in Pasiante tawh kop a, Pasian nasemte i makaihna sungah kiniamkhiat takah tua, tua, tua ci-a man theihna in ah nak takpi in ah gualzawhna thusim hi a, gualzawhna hong piangsak hi ci-in ah Lai Siangtho Pasian kammal a genna dungzui mah in, tuni-in inntek pawlpite in, denin upate in hong gen in ah, kei zong nungzuih ding ka sin a, siate thu ka mang a cih hong pulakkhiatna pen inntek sungah, pawlpi sungah i et ciangin lungdamna vive i muh theih, i zak theih ahihna pen a taktakin hih thusim amau na ngah in kalsuan ahih man ahih manin pawlpi hampha ahi hi. Amen. Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni-in ah ZCF Kota Damansara pawlpi bek hi lo-in ah, tuni ei a pai pawlpi nei le pawlpi sungah mimal kim in gualzawhna i cih pen i pawlpi ah Pasian nasem, Topa'n hong teel Pasian nasemte i theih loh kalin amau i khutlapna panin Topa'n a zawi-in zangin ka innkuan ah kei mimal in a hehpihna hong luangsak hi cih a mangngilh ngei lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nihna le a tawpna ah gualzawhna thusim in ah bang hiam cih leh pankhopna ahi hi. Moses in a khut lam in a lap sung gal zo a, ahi hangin a khiat hun hong tung, bang hang? A khut kim tawl ahi hi. Hih mun santakah Moses i lawm ahi a u ahi a Aaron. Aaron hih hun laitakin siampi nasem sem nai lo hi. A siampi naseppih pen Sinai mual bual teng pan a kipan to hi in ah, hih tengah Aaron pen ama ding a kam ah, a kamzat ahi ve maw. Kei pau awk ing ci a, ci a, tua hi leh na sanggampa in hong pausak hen a ci hi. Aaron le Hur hi in ah, Hur i cih pen Judah suan hi. Aaron i cih pen Moses i upa hi. Hih teng i et ciangin ah Moses in a khut a lap ciangin a mite in, galsimte in gal zo hi. Aaron in a khut a lap ciangin, Hur in a khut a lap ciangin ci lo hi. Tua ahih ciangah pankhopna a pen a dan i theih ding nak tampi thupi hi. Pasian in innkuan sungah zong lutang, numei i lutang pasal, innkuan lutang Khazih a cih mah bangin i om omna ah pen Pasian in kizoppih lutang na nei in, hih tengah i et ciangin ah Mosi in a khut ah ciangkhut hi a, Mosi in a khut a lap ciang gal zo hi. A khut khesuk a, Aaron le Hur ten huh hi ci. Bangci huh hiam cih leh nang na khut kham ahih ciangin nang a na khut na khia inla, hih tengah Aaron khut maw, Hur khut maw lam ni ci loin, a kham Mosi khut len in huh in lamto hi cih pen kimu hi. Billy Graham pen Pasian na a sep laitakin ah Pastor Keith hi-in ah Pasian nasempa tapa ci-in ah Graham. Graham pen mite in ah pastor pa tapa ahih ciangin ah hoih mahmah ding hi cih ngaihsutna a neih pen Graham, Billy Graham tapa in a theih teh, bangci zenzen ka pa Pasian nasep kei tawh bang kisai hiam? Amah nasep hi a, kei sep hi lo hi ci-in ah tua hangin ah hong siat beh hi ci. Bang hiam cih leh mite in ah pastor-te tate pen hoih mahmah ding hi, siangtho mahmah ding hi, thumang mahmah ding hi ci-in mi in lamen in, tua lametna a ngaihsut a hehsuak in ah zu le sa ne ut bangin gamta zawsop hi ci ahi ve Graham pen. Billy Graham a lawmte tawh kikhawm zihziah in ah mi zahtak huai mahmah ulian tampi tak tawh zumkhan sungah meeting nei a om laitakin a tapa in ah kongkiu, zukhamsa in kongkiu, a pa zong bang cih nuam ai tam thei lo. Tua ciangah Billy Graham in a kong hon in ah, a kong hon lian a tapa na hi, zukham a mitsawi, hoi nongnong pian, mi zahtak huai a lawm tampi tak tawh zumkhan ah meeting. A meeting zom nawn lo in ah a lawmte kiangah hih ka it mahmah my beloved son Graham hi ci-in ah a tapa hong kawi in hong meihset pei. Hong meihset pei bek tham lo a, a lawmte hi a tu zihziah milian vivete kiangah hih zukham a tapa, ka tapa aw, hih tengah na pa i lawmte hi ah, hih pen tua pan hi, Pasian mizat hi, tua bang tua bang hi, ta vek a meihset dikdek in ah a tapa meihset khit teh a pa a lawm teng meihset in tua ciang Graham pen hong pusuak. Tom gel leng a pa i itna liansa mahmah. Kei hangin ka pa nakpi a maisum ci. Mi mai-ah hun zangzang in kei pen hi a lai kha awng mai le lu cia me ci kei. Awng kei, gilo kei. Mi in ah a pa pen Pasian thu gen, siangtho nading thu gen, zu dawn kei un, thangtat kei un ci gengen, a tapa in meu hi a lai lum bialbual. Ka pa nak maizum lo ding ci ngaihsunsun. A pa itna in man cip in tun Billy Graham a sih khit ciang Graham pen Pasian zat a cia zang hi. Kawlgam ah zong pai in ah, Kawlgam ah zong Aung San kuan ah thu gen in mi tampi piangthak hi. Pastor-te tate zong a lulu a hoih tuan lo hi. A pate in hoih ding deih mah ve, i tate ei maban zui ding deih mah ve. Ahi hang ei deih bang hi khin tuan lo in. Pastor-te innkuan sung bai zong haksatna tampi om. Upate theihpih loh, mi theihpih loh. I pastor pa maitai kei ta kei bang ciam ci pen, gen ban ding i muh den ahih ciangah, i muh muhte pen i gensiat ding tam. I muh tungte pen phat ding tam. Vok khawng, ui khawng, ak khawng a kimuh cil a pen kitu ziahziah, kithat dektak liang a. Hin om khawmkhawm le kisihpih ngam in. Mihing pen kimuh tungah kizutzut, kiphat, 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 phat, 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 phat. Om khawm leng bel kidawt lum hi mai ve. Pasian lo tawh hi se ai ve tua. A hiang tua bang tawh gualzawhna i ngah theihna ute naute tunin pankhop kisam hi. Siate bekin gualzo ngei lo hi. Mosi khut kham pen Aaron le Hur in idea ngah lian. Aw, i siapa, i makaipipa pen suang la ni in ci. Tua suang tungah tawldam taka tusak. Halleluiah. Hong niamsuk pah. Hong niamsuk in ah, amah a vei le takah a khut pen dinpih. A khut uh lam lo in ah, tua a tutsak pa Mosi khut lam. Bang hiam cih leh gualzawhna pen Mosi khut pan hong pai ahih ciangah, amah a khut uh lam lo ahi ve. Pasian nasem khat pen mi khoih ding hi loin Pasian khoih ding ahi. Amen. Mi khoih ding pen a kham khut hi a, laptohpih ding ahi hi. Tua a laptohpih a panpihte pen mi hampha hi in, tua bangin Pasian nasemte a khut hong lam ding a, a kham ciang a lappihna sungah gualzawhna om den hi. Tua pen kha thusim hi. Bang hang hiam cih leh Joshua le a pawlten Israel miten Jordan a kantan ding ciangin Pasian nasemte man a khe ngak phot hi. A khe a ngak ciang mipiten Kanaan gam lutkhuan ngah pan hi. Upna a neih uh hang Pasian nasemte nga masa, a khe ngasak masa. Tua pen ute naute tunin eite sungah Pasian nasem i cihte pen Pasian nasem ahih manin ei a boss i hih kei a leh khoih khuan om lo hi. Ei sep ding bang hiam cih leh a kham khut lappih khuan bek om hi. Tua banga a khut a lappih mite tungah gualzawhna thusim om a, a mimal tungah om a, a innkuan tungah om a, a pawlpi a khua a om a, Pasian nasem gina lo phial ahi zong a simmawh khate pen a khanggui in hamsia hi. Tunin gualzawhna thusim ute naute. Hih Siangkhuppi Pasian nasep zawh kum 25, hih banga Malaysia kum 13 sung bang Pasian na guam sungah haksatna thuakin dahna khitui tawh om hun om ding, mualsangah guamah nisimin a tuah hun om phial dinga. Hih bangteng gualzawhna a ngahna pen aman a khut lama pawlpi miten a kham khut a lappih man ahi. Amen. Pawlpi mite na itnate uh, na panpihnate uh, siapa na kum 25 cin bawl nuam cih cianga ei siapa nang tang lo ding, pawlpi na cei za bawl ding cih tua pen thupi sa kai ve. Halleluiah. Hih banga na pankhop uh pen etteh tak cing hi, hi ngiat hi uh teh. Siapa na no panpih kei lo hih bang bawl het lo ding, a bawl zong kuamah pai lo mai ding hi. Hih banga zing cianga ding pen mi zah i dim ziauna pen miracle na lamdang ahi hi. Tua pen bang hang hiam cih leh siampi pan Topa tawh a khut zan to a, upaten lappihna hi manin mi khempeuh hong tung hi zen hi. Amen. Zomite pawlpi hih bangin na kisem ta hen. Hih bangin kikalsuan ta hen. Pasian nasemte ama hoih manin a kipahtawi ding hi lo a. Late 105 a neu 15, Khangtang Thu 16 a neu 22nate, ka nasem ka sathau nilhte sugawp kei, sukha kei a cih pen David hi a, amah nong su lo ahih manin ama tungah sathau nilhna a tun ciangin a khang kizomin Pasian sathau nilhna ngah uh hi. Tua ahih manin tunin ute naute, siate a hawmthawh, siate ei le ei zong kihawmthawh lua hi hang. Upate pawlpi mite hong hawmthawh lo ding, GZ ten hong hawmthawh lo ding hi. Ahi hangin amaute pen Topan a pil man a siam mana a teel hi loin zang dinga deih ahih man a teel hi a, a teelpan a phiauh a paikhiat loh nungsang ei a boss ahi loten a khuan om lo hi. Topan thei ding hi. Ang eite leuleu Topa lenggah huanah siate a khut lappih khuan, a gim a tawl, a khete a khamna a tut theih nadingin, a khut a kilap theih nadingin panpih khuan Topan hong pia. Tua bang Pasian nasepna mun awng den ahih manin tua lai munah a pang limlim mite nuntakna hamphatna om hi, siampi thupha om hi, gualzawhna om hi cih phawk tawntung ding hanga. Tuni hih banga kum 25 cin gualzawhna a hang tampi om loin Amalek gal ahi ci le sa, khat le khat kilangdona, kiletsakna, kinawngkaisak nopnate pen Pasian masakna tawh do ding hanga, Pasian nasemte panpihna tawh do ding hanga. Tua hileh hih banga gualzawhna, a phoihphoih a gualzawhna, innkuan a gualzawhna, mimal a gualzawhna hong luang ziahziah dinga, minam lian mi hamphate suak ding hi hang cihna tunin Pasian kammal sungah i muhna dungzui-in ah mimal khat ciat kei a kihel i vekpi in tha a kipia hi hang. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua teng gen ning ei, lungdam ei.